Vous voyez, il y a un petit Cessna Skyhawk qui atterrit. On le voit pas très bien puisqu'on est loin. Atterrit sur la piste, un petit... Il s'en vient là. Un petit Skyhawk, ça? Ouais. Puis, il est direct là-bas. Un champ 5, ça. Oh, il s'en vient dans notre chose. Oh, toi, un 727, c'est tellement... va te pousser dans le cul un peu. Vous voyez peut-être un peu mieux là. Vous le voyez là?